Un bon tardi, un felis sábado mi kier extende na tur nos rumannan y nos rumannan bishitante. Awe rumannan nos a pasa den nos buki di Juan. Juan 5, versículo 28. Juan 5, versículo 28. Nos tin e? E ta bisa, Nos, no straña boso di esaki, pasobra e ora lo yega den cual tur ku ta den graf lo tende su bos. Ku e palabranan aki den nos mente, awe Señor a skohe nos ruman Wendell Saluna ku lo trese palabra pa nos, i e tema di e sermon ta E Resurekshon Spesial. Ku nos por ta referente pa skucha Señor su palabra. Rumannan tur un felis sabat y cu Dios por bendiciona nos grandemente mientras nos ta bay den e estudio djawe merdia. Mi ta gusta inmensamente e momentonan aki, pasobra ta momentonan cu nos por studia hunto, momentonan cu nos por crece spiritualmente tambe den e Palabra. Actualmente hopi iglesia ta cu vakantie, hopi personanan ta cu vakantie, pero mirando e congregacion djawe merdia, mi ta contento cu tin hopi tog cu tey. Y nos ta ban studia awe un tiki. Nos ta ban para ketu i studia un tiki di e resureccion special. Hopi di nos e ta conoci, pero pa hopi di nos no. Loke nos ta ban pasa riba dje awe ta algu cu kisas hopi di nos sa di dje, pero semper ta bon pa ripiti. Semper ta bon cu nos por ripiti cosnan, pasobra asina nos lo siña i nos lo por retene nan. Pero promé ku esei lo mi ke hasi un palabra di orashon kòrtiku, asina ku nos por drenta den e tema djawe mèrdia. Si bo ta sinti bo mes kómodo pa hinka rudia ku mi, sinti bo mes liber i lo bo hasié. Nos Señor, nos Dios i Tata, Señor, bo sirbidor ta bo dilanti, i mi ke pone congregacion tambe bo dilanti awe merdia, Señor, pa asina Tata, cada palabra cu wordu expresa, cu asina nos por comprende cu ta palabranan cu ta bini directamente for di bo trono di gracia. Tata, permiti bo Spiritu Santu, Señor, toca curason i duna cada un di nos un curason receptibel, asina nos por comprende bo mensahe, cu nos por tuma decision pa Cristo Jesus. Ta mi pidimento den dushi nomber di Jesus. Amen. Manera mi a bisa nos ta ban studia e resurreccion special. E resurreccion special, e resurreccion special di e mortonan ta un señansa biblico. Un señansa bíbliko bon kla. Señor Hesus mes a bisa, Señor Hesus mes a bisa den Juan sinku 28 i 29, No straña boso. No straña boso di esaki, pasobra e ora lo yega den kual tur ku ta den graf lo tende su bos i lo sali, esunnan ku a hasi bon pa un restoracion di bida i esunnan ku a kometé i esunnan ku a kometé maldat pa un restoracion di huisio. Esaki ta palabranan di nos Señor Cristo Hesus. E no keda kambia awor ku nos ruman Steve, pero mi sa ku e ta bai kambia ku ami. Pero kualke kos mi ta duna un si e ta bai, so mi ke ser e ta bai. Si e ta bai, ok. Kalke kos lo mi duna un señal anto e ora e ta wòrdu kambiá. Pasobra hopi di e partinan ku lo mi bay papia ta butá skribí. Asina e tin bia ku nos mes lesa, nos ta komprondé e kos mehor. I tambe tin algun sitanan ku mi a pone i mi ke gusta tradusí e sitanan, vertaal nan, pero mi ta laga nan na manera nan ta skibí, pa asina nos no brua den dje. E ta bisa, Beibel ta siña ku resurrekshon di mortonan lo sosodé den dos etapa. Esei ta lokual ku Beibel ta siña. Beibel ta siña ku nan lo sosodé den lo sosodé den dos etapa e resurrekshon. E ta bisa ku e resurrekshon di bida i resurrekshon di kondenashon. E resurrekshon di bida i e resurrekshon di kondenashon. E promé grupo, e salbánan resusitá na e segunda benida di Hesus. Ke men di ora ku Hesus bini, e salbá, e e hustunan, e hustunan lo resusitá. Ya, e ta bisa e promé grupo. E promé grupo lo lanta ora Hesus bin riba nubianan di shelu. Ya. E ta sigui bisa, E promé grupo salbá na resusitá na e segundo binida di Kristu, pasobra Señor mes, e ta bisa nos den un Tesalonisensenan kuater dieseis, Señor mes lo baha for di shelu ku gritu, ku bos di arkangel, i trompèt di Dios, i e mortonan den Kristu lo lanta promé. Ya, mi ke ta hopi bon kla ku e partinan aki stap pa stap. Bo mi tin ku tene mi mes na e tempu si, pero e hustunan lo la, e mortonan lo lanta promé. Un Tesalonisense kuater, dieseis ta bisa nos di esei bon kla. I e ta sigui bisa, Bendishoná i santu ta esunnan ku tin parti den e promé resurekshon. Bendishoná i santu ta esunnan ku tin parti den e promé resurekshon. Dikon? Pasobra E e segundo morto lo no tin parti riba nan. Ya, e ta bisa, Bendishoná i santu ta esunnan ku tin parti den e promé resurekshon, riba esakinan e di dos morto no tin poder. Ya, esunnan ku lanta den e promé resurekshon, di mes, lógikamente e di dos morto no tin poder riba nan. Dikon? Dikon e di dos morto no tin poder riba nan? Dikon e promé morto e di dos morto no tin poder riba nan? Pasobra mi a tende pasobra nan a wòrdu seyá. E di dos morto no tin poder riba nan, pero nan a lanta. Nan haña bida eterno, ya, nan haña bida eterno, ke men di nan lo bai ku Hesus. Amèn. Esei ta e parti ku ta bai sosodé. Pero e ta bisa e di dos Parti e di dos, e ta bisa e si e mortonan den Cristo resusitá promé ora Cristo bin, e ora ei e mortonan no den Cristo lo resusitá despues. Ora Cristo bin e promé, pasobra mi a bisa e ta e ta den dos etapa, e proménan ta lanta ora Cristo bin, i esunnan ku no a apseptá Hesus lo lanta despues. I mi pregunta ta bin, despues ki ora? Bliv? Despues di e mil haña. No tene miedu di papia. Nos ta den un estudio awe merdia, e ta un predikashi den e konteksto di un estudio. Ya? Hopi importante. No tene miedu di papia. Despues ki ora ruman ta bisa despues di mil aña? E ta bisa bèrdat, e restu di e mortonan lo bolbe biba Te ora ku e mil añanan keda kumplí. Keme lo tin un lapso di tempu di mil aña. Mi ta komprendé ku tin persona ta tradusí. Sí. Keme ora mi tempu ta bai adaptá un tiki asina, mi ta kere lo mi tin mester di anke ta un sinku minüt. Tene pasenshi ku mi. Mi ta bai trata tòg di repas'é den e tempu ku mi a haña. Pero lo tin un lapso di tempu di mil aña entre e promé resurekshon i e segundo resurekshon. Nos ta di akuerdo? P'esei ta e sosodé. Den e lapso di resurreccion lo tin un tempu di mil aña. I e ta sigui bisa nos, E restu di e mortonan ei. Nos ta pas'é kaba, tin un transkurso di mil aña pa ku eseinan. Sinembargo, esei ta bon kla pa nos, ke men di e promé resurekshon, e hustunan lo lanta, nan lo bai shelu, lo keda einan pa mil aña. Despues di e mil aña Hesus lo bini trobe i e malbadonan, esunnan ku no a apseptá Hesus, e impionan nan ta bisa na spañó, lo resusitá. Pero e ta bisa, Sinembargo, Beibel ta hasi referensia na un otro un resurreccion, di cual ta resucita hustu i inhustu na e mesun momento. Pasobra nos a comprende cu den e prome ora Hesus bin, esunnan cu a acepta Hesus so lo lanta. Toch? Ok, Mi a bisa hoy, nos a mir'é, nos a les'é, ora Hesus bini, lo lanta solamente e sunan ku a apset'é. Ya, ora Hesus bini, lo lanta solamente e sunan ku a apset'é. Esei un Tesalonisensenan, un Tesalonisensenan kuater dieseis ta bisa. E ta bisa, Pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu, ku bos di arkangel i trompèt di Dios, I e mortonan den Cristo Hesus lo lanta promé. Ya, e mortonan den Cristo Hesus lo lanta promé. I awor nos ta bai, nos ta bai awor, kaminda Bijbel ta bisa nos, den Daniel diesdos, un i dos, Sinembargo, Bijbel ta hasi referensia na un otro un resurreccion, di cual ta resucita hustu i inhustu. Na e mesun momento. Ke men di e resureccion aki, e hustu i e inhustu ta lanta pareu. Den e prome, un Tesalonicensenan kuater dieseis, e sunan ku a apseptá Cristo Jesus, nan lo lanta prome. Pero akinan na diesdos, Daniel 12, un e ta bisa, hustu i inhustu ta lanta igual, pareu. Ke men di esaki, esaki e ta papia e ora ei di e resureccion spesial. Ku un ruman a bis'é un tiki ori, ku un otro palabra. Ya, e ta un restoracion spesial. E ta papia di dje akinanan ku, pasobra e ta bisa e resto di e mortonan, mi a bisa esei kaba despues di mil aña, Daniel, Daniel 12, un i dos ta bisa, Awor e tempu ei Miguel lo lanta. Ken ta Miguel? Miguel ta Hesus. Kon bo por konvensé mi ku esei? Oké, nos lo bai añe. E ta bisa, Awor e tempu ei Miguel lo lanta, e gran prens ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo, i lo tin un tempu di angustia manera nunka tabata tin for di tempu ku tabata eksistí un nashon te na e tempu ei. I e tempu ei, bo pueblo, tur e hendenan ku su nòmber wòrdu hañá skirbí den e buki di bida, lo wòrdu reskatá. Hopi di esunnan ku ta drumí den stòf di suela lo spièrta, algun pa bida eterno, ma otronan pa bèrgwensa i despresio eterno. Ke men e ta papia kinan tambe di hopi lo lanta. E no ta bisa tur lo lanta. Ya, e ta bisa hopi lo lanta. Esei nos ta mir'ele i komprond'ele den Daniel unu, den Daniel 12, un i dos. Ya, e ta sigui bisa, e ta sigui bisa, Awor den e tempu ei Miguel lo lanta. Ken ta Miguel? Nos a bisa ku ta Hesus. Kiko ta nifiká e echo ku e ta lanta? Miguel ta lanta E ta signifiká den Hudas nuebe ku e ta kuminsá reina. Primer ora Hesus lanta, e ta mustra nos ku e ta kuminsá reina. Lo mi tin ku bai un tiki mas lihe ku e slides-nan pasobra tempu ta bai laga mi. Pero, ablief? Lanta kon? Miguel lo lanta. Miguel lo lanta. Ke men di awor, aktualmente, nos a bisa awor Miguel ta Hesus. Ya? Awor nos ta puntra lanta kon? Unda Hesus ta awor aki? Hesus den e lugar santísimo. Kiko e ta hasiendo? E ta media pa nos. Ya, si nos bisa e ta lantá kaba ta nifiká ku nos ta bai kontra di e Beibel. Pasobra e ta bisa, e ta bisa, el a bisa nos awor ei, el a bisa nos awor ei, awor e tempu ei Miguel lo lanta. Ya? Anto e ora ki ta nifiká Miguel lo lanta? Ki ta nifiká Miguel lo leina lanta? E ta bai reina. Ke men e ora e ta bai bisti, e ta awor ke ta abogá. E ta abogá pa nos, e ta intersedé pa nos. Ya, e ta intersedé pa nos, e ta media pa nos. Ya, huisio ta tumando lugar tambe. Huisio ta tumando lugar tambe nes momentonan aki. Pero e ora ei e ta bai stòp di media ora e lanta. Ke men di ora e lanta ta nifiká tempu di grasia a sera. Ya, tempu di grasia a sera. Ta p'esei e ta bisa bo ku ta bin un angustia, tempu di angustia. Manera e tempu di angustia di Jakòb ku nos a studia un par di bia. E ora ei ta bin reinamentu, e ora ei ta bini e maldatnan, e ora ei e nubianan, e bientunan ta wòrdu gelòs. E ora e mundu ta bai eksperensiá un kos ku nunka e mundu a eksperensiá, ni den tempu di e disipelnan. Un kos sumamente kruel ta bai tuma lugar riba e mundu aki ora Hesus stòp di media pa mi ku bo. Ya, i e ta sigui bisa, Awor den e tempu ei Miguel lo lanta. Ora Bijbel bisa ku un hende ta lanta, generalmente e ta referí ku e ta kuminsá reina. Ya, esei nos a papia di dje kaba, pues nos por wak den Daniel 13. Hopi bia e tèstnan nos por lesa nan ora nos bai kas òf skibi nan tambe, pasobra lo mi tin tempu pa pasa den tur. E ta bisa, Un rei poderoso lo lanta. Esei e ta bisa den Daniel 11. Ken ta lanta den Daniel 11? Nos a bisa kaba Hesus ta esun ku ta lanta den su Reino komo Rei di reinan i Señor di señornan. E bachi ei e ta bisti e ora ei. E ta bira awor Rei di reinan, Señor di señornan. E ora ei e ta tuma su Reino, e ta bin i e ta kuminsá reina. Ya? Awor e tempu ei Miguel lo lanta. E tempu ku e versíkulo aki ta referí ta e tempu di angustia nèt promé ku e segundo binida di Kristu. Ke men den Daniel 12, unu i dos, ainda Hesus no a bin. El a lanta, el a bisti su paña i den e lantamentu ei, pasobra e ta bisa promé ku e Tempu di angustia nèt promé ku su segundo benida. Nèt promé ku Hesus bin ta bai pasa e tempu di angustia. E e e e e 144 milnan, e pueblo último ku keda, lo no tin un mediador. Men tin kuenta di nan ta resa pidi Dios, nan ta bai resa sí, pero Dios no ta media pa nan mas. Nan ta sin mediador. No tin hende pa media pa nan, no tin hende pa abogá pa nan mas e momento ei. E resurreccion, mi ke sigui kuné, pero si esunnan ku ta, a perdé un tiki, pero mi ta bai na dje. Pero di unda Señor lo lanta, e Señor sa papia di dje, e ta lanta, aktualmente Señor ta ofisiá komo sumo saserdote, Señor sa papia di dje tambe kaba, e ta bisa bo, E ta bisa ku abogado nos tin serka e Tata Hesus Kristu, e hustu. Esei nos a papia di dje tambe tambe. Nos tin un sumo saserdote. Esei ta lokual ku Hesus ta hasi aktualmente awor aki. P'esei tambe e por salba pa semper. Mi ta bai pasa un par, bula un par. Awor e tempu ei Kristu lo lanta for di e santuario pa bini na mundu. No pa pordoná, sino pa paga kada ken konforme su obra. Esei nos ta haña den Mateo 16, 27 nos ta haña e parti ei. Mateo 16, 27 ta mustra nos kaminda ku e lo bini, pero e lo no bini pa manera la nanse na mucha pa pordoná òf pa cosa, pero e ta nanse pa kada ken por haña su sueldo konforme su trabounan. E ora ei e tempu di grasia lo terminá, manera nos a bisa kaba, tur kaso lo a wòrdu disidí manera den dianan di Noe. Ya, tur kaso lo a wòrdu disidí. Ora ku e porta di arka a sera, den e tempu di Noe, ora e porta di arka a sera, Nada no sosodé. Sa ku nos ta kòrda esei? Nada no a pasa ora e tempu di arka, ora e porta di arka sera. E hendenan tabata sa ku nan ta pèrdí. Nan no tabata sa. Ya, no ta e mesun momento ei. E ora ei e tempu di grasia lo terminá, tur kos lo wòrdu disidí, manera den tempu di Noe. Lo no tin solamente, lo tin solamente dos grupo, e salbánan i e pèrdínan. Dos grupo so lo bai tin. Asina lo ta ku e benida di e Yu di hende. Ora ku e Miguel lanta, ora ku Hesus lanta, ku e tempu di grasia sera, hopi no sa ku nan ta pèrdí. Ya, i e ta bisa bo asina lo ta bai ta ora Hesus bini. E mesun kos. Ta dura mas o ménos ku ora nos les'é den Revelashon ocho unu, e ta bisa bo si e shelu lo keda silensio pa mas o ménos mei ora. Mei ora profétikamente ta ta ku bo kont'el e ta yega na shete dia i mei. Kebe mas o ménos shete dia ta dura ora ku Hesus lanta promé ke bini na mundu. Promé ke bini riba nubianan di shelu, ya, lo dura esei. E ta bisa bo, tristemente e malabadonan no a komprondé e ora ei ku e diluvio tabata bini. Nota ku e a pasa un tempu entre serada di e porta di e arka i tambe e binida. Asina lo pasa tambe ku manera den e dianan di Noe lo pasa un tempu entre e serada di e tempu di grasia i binida di Señor. E ora ei e palabra di revelashon lo wòrdu kumplí. Esun ku ta hustu ta keda hustu, esun ku ta shushi ta keda shushi. Den Revelashon e ta papia dje esei. Lo kore bai. Ma primie pero el a bai esun kaminda esun ku ta Revelashon kaminda ta duna mi revelashon Manera den tempu di Noe. Un brother primi un kos ku el a bula bai laga mi. Asina ta benida di e Yu di hende, si. Awor, na mi e otro, e siguiente. E ta bisa tristemente nan no tabata komprondé e ora ei. Si. Un mas. Ok. E siguiente. Ora mi pidi e siguiente mi no ta primi. Laga esun ku ta hustu sigui hasi inhustisia i tambe nos ta papia di dje kaba kaminda ku nan ta bai. Nami e otro. Esaki ta e tempu di kual hopi lo lanta, algun pa bida eterno i otronan pa bèrgwensa i kondenashon. E otro, N ta primi mas akinan, se Camilo. Mi tin ku pidi kada bes e otro, no ta ku no ta tur lo resusitá, sino hopi. Nos ta mira ku no ta tur lo resusitá den Daniel diesdos unu, pero e ta papia di hopi lo resusitá. Ñami e otro, siguiente. Ta yama ku esaki no ta traha, pero ken lo ta e inhustunan? Nos a mira awor, nos a lesa awor den Daniel diesdos, unu i dos, e ta papia di hustu i inhustu lo lanta. Ken ta e inhustunan? Eksakto. Esunnan ku a mat'é, traspas'é. Esunnan ku a traspas'é, nan lo lanta den e resurekshon spesial ku ta na Daniel diesdos, unu i dos. Ora Miguel lanta, nan ta esunnan ku lo lanta. Pasobra lo lanta inhustu i hustu lo lanta na e mes momento. Keme e inhustunan ku lanta den e resurekshon spesial ta esunnan ku a konden'é, esunnan ku a traspas'é. Ya, pasobra e ta bisa, Mira, e ta bin ku e nubianan i tur wowo lo mir'é. Tur wowo lo mir'é ta esunnan ku ta na bida. E último generashon, ora e ta papia di tur wowo lo mir'é ta e último generashon, ya, ku ta biba. Ta tur wowo lo mir'é. I tambe esnan ku a traspas'é. Pa esnan ku a traspas'é mir'é, nan tin ku lanta. Nos ta ei? Nan tin ku lanta pa nan por mir'é. Si nan no por mir'é, pasobra esnan ku a traspas'é a muri masha tempu. Ya? E ta bisa, I tur e tribunan di tera lo lamentá pa su motibu. Sí, amèn. Revelashon un, shete. Si esnan ku a traspas'é lo mir'é bini riba nubia di shelu, ta pasobra nan tambe lo resusitá. E otro, e ta bisa, sigui nos sigui ban. Esunnan ku a traspas'é, esaki ta un sita di El Conflicto de los Siglos, ora bo bai kas bo por les'é, p'esei mi a lag'é manera e ta, pasobra hopi bia bo ta bai tradusí kosnan, e ta pèrdè su konteksto. E ta bisa akinanan ku esunnan ku a hasi bofon di dje, esunnan ku a hari, esunnan ku tabata ta hari e agonia di Kristu, e enemigunan di mas serka di dje, di e bèrdat, i su pueblo lo resusitá. Nan lo resusitá pa mir'é. Ke men ta bon kla awor aki ku esunnan ku a traspas'é lo resusitá. Ya, asina e palabranan di Señor Hesus a kumpli na e fariseonan, pasobra Hesus a bisa nan ku nan lo mir'é bini den su gloria. For di awor boso lo mir'é, mirá, e Yu di hende sintá na man drechi. Mateo bintiseis, seis, kuater ta bisa di dje. Hesus a bisa nan ku nan lo mir'é i nan lo resusitá pa nan lo resusitá pa mir'é. Pasobra mi ta bisa boso, for di awor padilanti boso lo no mira mi mas, te ora ku e bini riba nubianan di shelu. Esei e ta bisa di dje. E resurekshon spesial, e resurekshon spesial lo sosodé un tiki mas promé ku e benida di Señor. Pero e promé resurekshon lo sosodé na e momentu ku Kristu a baha for di shelu. Un Tesalonisensenan kuater dieseis ta mustra ku e resurekshon ei, Hesus a baha kaba riba nubianan di shelu. E promé resurekshon, nan lo no mira Hesus bin den tur su gloria manera e resurekshon spesial. Manera esnan ku a traspas'é, nan lo mira Hesus bini, den Maranata ta splika bo, e ta bira un sukú den den anochi, e ta bira un sukú komo manera un moketa i tiki tiki e moketa ta habri habri habri, e ta bira un nubia asina grandi i nan lo mira Hesus bini. Esei E resurreccion special lo mir'é. Esunnan cu a traspas'é lo mir'é bin den tur su gloria. Pero esunnan cu ta lamta den e resurreccion di un Tesalonicenses cuater dieseis, e promé resurreccion, eseinan lo no mir'é bin den tur su gloria. Pasobra ora nan lanta, ya Hesus t'ei caba. Pasobra un Tesalonicensenan Kiko e ta bisa? Pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu, ku bos di arkangel i ku trompèt di Dios. E wor e ta baha promé, anto e ta bisa bo, i e mortonan den Kristu lo lanta promé. Ke men e ta baha, anto e mortonan den Kristu lo lanta promé. Ke men di, esunnan ku a traspas'é lo mir'é den tur su gloria bini. Ya, pasobra nan lo lanta ora ku Hesus lanta. Nan lo lanta. Ya. Nota ku promé e, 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 promé e ta baha i despues nan lo resusitá. Nan lo mir'é baha, nan lo no mir'é baha. Ken ta e hustunan? Awor nos a papia di e inhustunan. Den Daniel diesdos, un i dos nos papia e inhustunan. Nos a yega na e akuerdo ku e inhustunan ta esunnan ku a traspas'é. Awor e pregunta ta bin, Ken ta e hustunan ku ta resusitá den e resurekshon spesial? Pasobra e inhustunan ta esunnan ku a traspas'é. Pero e ta papia den Daniel diesdos, unu i dos, Hustu i inhustu lo lanta den mesun momento. Awor e pregunta ta bin, Ken ta e hustu na e ora ei? Ken ta e hustunan? Ok, awor nos ta yega na e punto eigenlijk di e resureccion special. Pasobra e resureccion special den Daniel unu, Daniel diesdos, un i dos, ta bisa, Hustu i inhustu lo lanta. E inhustunan ta esunnan ku a traspas'é, awor nos ta ban mira ta ken ta e hustunan. Lo mi tin ku pasa riba dje un tiki purá, pasobra e ta bisa, Ta e bendishonnan di Revelashon dieskuater, diestres. E ta bisa bendishoná, e ta bisa òf bienaventuradonan. Tambe ta bisa na spañó, tin tradushon tambe ta bis'é. E e. Bendishoná di awor pa adilanti ta e mortonan ku muri den Señor. Sí, e Spiritu ta bisa, e Spiritu ta konfirmá esei, ku ta esunnan ku muri den Señor. E ta bisa Revelashon dieskuater diestres den nota biográfika, página 522, e ta bisa, Maravioso ta esunnan, ta e, e, e palabranan, espesialmente ora ku nan ta wòrdu konsiderá na lus di e marko ku nan tabata ta koloká na dje. Al, na fin di e profesia, bai laga mi si mi primi. Na fin di e profesia konsiernente di e triple mensahe, ke men e mensahe di tres angel ku a wòrdu prediká pa fin di tempu. Ke men di ku otro palabra mi ta nabe fecha awor aki, esunnan ku lo lanta den Daniel 12, 1 te ku 2, ta tur, pero tur esunnan ku a prediká e mensahe di tres angel. Ke men den e restoracion spesial lo lanta tur Adventista di shete dia. Sona straño, no? Tur, pero tur Adventista di shete dia lo lanta den e restoracion spesial i no den e restoracion di 1 Tesalonicensenan 4, 16. Pasobra e ta mustra bo ku ta esunnan ku a prediká e mensahe di di tres angel. Pasobra e ta bisa un otro angel, un di tres a sigui, esaki ta e mensahe, mi ta bai les'é, Revelashon 14, esaki ta e mensahe di tres angel ku ta Revelashon 14. I ora nos sigui wak den dje, E ta bisa bo e e e grafnan lo habri, El conflicto de los siglos, página 694, e ta bisa e grafnan lo habri i hopi di esnan ku ta drumí den stòf di suela lo spièrta, algun pa bida eterno, ma otronan pa bèrgwensa i despresio eterno. Daniel 12, 1. Tur esunnan ku a muri den e fe di e mensahe di di tres angel, nan lo lanta na den e resurreccion spesial. Lo no tin ningun Adventista di shete dia ku lo lanta den e promé resurekshon. Pregunta. Sí. No. E ta zona, pero no ta mas ku un. Pasobra mi a bisa Daniel 12, 1 i 2, ora ku Miguel lanta, e worde e grafnan lo habri, i e hustu i inhustu lo lanta. Ke kos ki ta trama mi lo mi ta bai bek, pero pasobra e ta bisa bo den Daniel 12, 1 i 2, hustu i inhustu lo lanta. I esunnan, esei ta e resurekshon, ta bai tin un resurekshon spesial promé ku Hesus desendé for di shelu, promé ku Hesus baha riba nubenan di shelu. Tin un resurekshon spesial. Esei ta fe ora Miguel lanta bisti su bachi di rei i reina, lo tin e resurekshon ei. E hustu i inhustu. E inhustu ta esunnan ku a traspas'é, e hustunan ta tur esunnan ku a prediká e mensahe di di tres angel. I ki tempu e mensahe di tres angel a kuminsá wòrdu prediká? Ki tempu e mensahe di tres angel a kuminsá prediká? Bo a tende ketu ki banda aki. E mensahe di tres angel a kuminsá prediká fe di diesocho kuarenta i kuater. Ke men di tur, no ta tin Adventista di shete dia promé ku diesocho kuarenta i kuater. Ta tin Adventistanan. Pasobra nan ta ta warda riba e benida di Hesus, pero nan no ta ta di shete dia. Ke men bo ta bai haña e resurekshon spesial ku ta un tiki mas promé ku Hesus baha bin riba nubenan di shelu. Kere nos no ta bisa tin tres of kuater resurekshon, nos ta bisa tin dos resurekshon. Pero den e di dos ei, promé ku Hesus baha, tin esun spesial. Nos tin ku komprendé e kosnan hopi bon. Tin unu ku yama spesial, resurekshon spesial. Dikon? Pasobra nan tin ku mira Hesus bini den tur su gloria. Pero e resurekshon general, E resurreccion general, nan lo no mira, nan ta, e mortonan lo lanta prome. Nan ta mira Hesus parai. Esunnan ku a lanta, esunnan ku a traspas'é, i esunnan, e atventistanan di shete dia ku a lanta den Daniel 12, un i dos, i e 144.000, nan hunte lo mira Hesus bin den tur su gloria. Nan huntu ei lo mira e mundu ròl bira manera ola di laman. Sol lo ta bira sukú, streanan ta kai den su totalidat. Pasobra el a kumpli den Mateo, pero e ta bai kumpli den su totalidat. El a kumpli den Mateo parsialmente, e ta bai kumpli den su totalidat na binida di Hesus. Ya, ke men di e ora e rumannan, e parti ku mi ke kompartí ku bosnan ta ku e sunan, e tur esunnan ku lo lanta den e restoracion spesial ta esunnan ku a traspas'é i Adventistanan di shete dia. Tur esunnan ku a prediká e mensahe di tres angel. For di e momento di predikashon di e mensahe di tres angel, nan lo lanta den e resurekshon spesial. Pregunta. Aha. Adventista di Adventista di shete dia ta esunnan ku a apseptá Kristu Hesus komo nan Salbador personal i ta biba konforme e boluntat di Dios, wardando e lei di Dios, wardando e mandamentunan di Dios. Esei ta e Adventista di shete dia ku lo lanta den e di den resurekshon spesial. Pasobra esunnan ku tin e nòmber ei, nan lo bandoná e iglesia promé ku ora tempu yega. Ya, ke esunnan ku bo ta bisa, ku bròder ta bisa, ta Adventista di shete dia, pero nan no ta, nan lo bandoná e tou. Tin hopi di nos sintá aki den nan ku lo bandoná e tou. Nos ta kòrda e angustia, e tempu di angustia. Ora e kosnan bira pèrtá, nos ta bandoná. Awor aki mes tin hopi Adventistanan ta biniendo misa mas, pa un simpel pandemia. Pa un simpel pandemia nan a keda kas, ok, bo tin mag, pero awor ku tin mag di habri bek ku tren tin mag di bini, nan ta bin mas. Ya, ke men di e kosnan ta grandi, mi ta duna bo algun kosnan chikitu, pero e kosnan ta mas grandi. Pasobra e ta bisa bienventurado ta e esnan ku a prediká e mensahe di tres angel. Nan ta wòrdu karakterisá pasobra nan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e fe di Hesus. Eseinan ta e, esakinan ta e Adventistanan di shete dia. Esakinan ta esunnan ku lo lanta den e restoracion spesial. E Adventistanan di shete dia no ta bai lanta den e e restoracion general. Nan no ta lanta den esei, den esun general, ku ta papia di un Tesalonisensenan kuater dieseis. E dos tèstnan ei, si bo lubidá tur kos ku mi a prediká awe mèrdia, Bai kas studia Daniel 12, un i dos, i un Tesalonisensenan kuater, 16. Studia nan dos. Anto e ora ei bo ta yega na e e serada. Ata aki e perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin e fe di Hesus. Pasobra ora e ta papia di bienaventurada di awor pa adilanti, ta nifiká ku for di Revelashon 14, 13, e ta bisa ku e angel a bisa pa prediká e mensahe di tres angel. Anto, for di awor pa adilanti ta nifiká for di e momentu ku a kuminsá prediká e mensahe di tres angel. Mi sa ku tempu permití un otro biaha nos lo bai mas profundo den mas rustig, pasobra e ta bisa bo ki ora a kuminsá prediká e mensahe di tres angel. E mensahe di tres angel a kuminsá prediká for di diesocho 44. I esei nos lo por konfirm'el tambe. E mensahe di tres angel a kuminsá prediká for di 1844, ku nos kompará Daniel 12, 12 ku Revelashon 14. Bendishoná ta esunnan ku ta spera i ku ta yega na e 1335 dianan. Nos e parti aki mi no a bin kuné, mi a bin kuné pero mi no ta bai den dje pasobra e ta un parti, Steven sa di dje bon bon, e ta un parti ku ta tuma hopi tempu, e ta un parti ku ta tuma hopi konteo, pasobra pa nos por sa bèrdat ku ta esunnan ku foi 1844, nos tin ku bai studia e profesia duná na Daniel ku Daniel no tabata komprondé. 1200 aña, 12060, ku tur e konteonan. E ta bisa ku nos lo no komprondé e partinan ei, pasobra Daniel no a komprondé-le. Ya? Pasobra e ta bisa e dos partinan aki, Bendishoná ta esunnan ku ta spera i ku ta yega na e 1335 dianan. Bendishoná ta e mortonan ku di awor pa adilanti ta muri den Señor. Awor pa adilanti ta nifiká fo'i ora ku e mensahe di tres angel a kuminsá wòrdu prediká, i ta nan e ta lanta den e resurekshon spesial. Ya? Tin, mi ta kere te nan mayera kuné, pasobra e ta bisa kon nos por sa di ku ta aki di adilanti, pero si mi sigui bai kuné, sigui bai kuné te na e, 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 e liña, akinana nos ta mira eigenlijk, Nami kompleto pa nos terminá. Akinanan nos lo bai mira e wor ei. Nos lo bai mira ku e tres periodonan profétiko di Daniel, nos ta mira e wor ei ku bèrdat pa 1844 el a kuminsá, pasobra e soño ku Daniel a haña, Nos tin ku studi'é. E soño ku Daniel a haña, ku e ta bisa te ku 1335 aña, ta na aña 1844, 1843 ku e chasko a bin. Anto ku nos ta haña Revelashon dies dies, ku e ta bisa ta dushi na boka pero marga, i e ta bisa profitis'é trobe. ku ta mitar un tempu i tempunan i mitar di un tempu, ku ta un aña despues ku nos ta yega na 1844. Ku nos ta yega e ora na 1844. Ke men di, rumannan, ora ku nos por studia e partinan aki, nos mester por hasi nos esfuerso, nos mester permití Dios ta den nos bida pa nos por komprondé bon kon e kosnan, e sekuensia di e kosnan di Dios ta bai, asina ku nos por tin parti den Hesus su benida. Pasobra lo wòrdu prediká, lo wòrdu bisá ku nos lo lanta den e promé resurekshon. Pero si bo lanta, bo no ta bai lanta den e promé resurekshon, pasobra si bo no a lanta, nos tur ku ta aki awe, si nos no lanta den e resurekshon spesial, no tin resurekshon di bida mas pa nos. Pasobra nos lo bai lanta e ora ei den e resurekshon di e mortonan. Pasobra esunnan ku lo lanta den e resurekshon general ta esunnan ku for di Adam ku Eva te na aña 1843. Nan lo lanta den e resurekshon general. Ku nan lo lanta i mira Hesus pará riba nubenan di shelu. Pero e ta un bendicion pa nos. Ta p'esei Revelacion ta bisa, Bendicioná ta esunnan ku lanta den e promé resureccion, ke ta referí na e resureccion spesial. Pasobra nos ta bendicioná. Pasobra nos tin e mensahe di tres angel. Ta un bendicion. Pasobra ora cu Dios a funda e Iglesia Adventista di Shete Dia, Dios ta esun cu a duna e mensahe di tres angel pa prediká na e mundu. Dios ta esun ku a duna e iglesia aki e profesia. Dios ta esun ku a funda e iglesia aki. Iglesia Adventista no pa broma pero pa gloria nòmber di Dios. Iglesia Adventista ta e úniko iglesia ku Dios a fund'é. Pasobra e ta e último iglesia tambe ku lo eksistí profétikamente riba kara di tera. Ku nos ta den e tempu di Laodisea. No tin otro iglesia ku Dios lo bai lanta ni guia. Tur e otro iglesianan ku ta lanta manera e padestul, Dios no ta bezig ta guiando nan. Tur e otro denominashonnan ku ta lantando, kada unu tin un angel di e enemigu di Dios ta guiando. Dios tin su yunan si den tur iglesia. No lubida esei. Tur kaminda, p'esei nos mester papia malu di niun denominashon, pero Dios no ta bezig ta guiando e denominashon. Ta meskos ku e organisashon papal, Dios no ta bezig ta guiand'e, pero sí e tin yunan ku e ke yama i e ku e sali. Ku Dios por bendishoná nos ku e parti chikitu aki, nos lo por bai studi'é, Nos lo bai ampli'é. Lo tin personanan awe mehinte ku kisas no ta di akuerdo, pero bai i studi'é. Pasobra ora mi a tambe a tende e parti aki. ku e lo lanta den e e resurekshon spesial, mi a bisa no, mi siña e koi. Ora mi a bira adventista mi siñ'e, pero ora mi a sigui bai koba, ora mi a sigui bai buska ku mi a haña mas informashonnan, anto e ora Dios a konvensé mi ku berdaderamente nos lo ta den e resurekshon spesial. Ku Dios bendishoná nos grandemente, pasobra e ora pasa bai laga mi kasiamente, pero mi ta kontentu tòg ku nos por a pasa un ratu chikitu den e parti aki pa nos por mira ki nifikashon Daniel So nos ta pasando hopi den dje den les, Daniel 12, unu i dos ta papia di e hustu i e inhustu lo lanta na e mesun momento. Ku Dios bendiciona nos grandemente. Awe tardi nos a yama Bròder Danki ku Señor por a us'é pa el a trese un tema pa nos. Ku nos por bai studia e bèrdat pa nos mes i ku nos por pone esaki den praktika tambe. Mi ker yama praise team i e diakononan pa ku nan kue dies mi ofrenda. Mas bendiciona pa duna ku ricibi. Trece bo ofrenda di amor, pasobra nan bien pa bin pa wordu demostrá por di bo diesmo ofrenda duna ku tu amor na bo Señor. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor, pasobra nan bieldad a bin pa wòrdu demostrá dor di bo diesmo ofrenda. Duna tur ku amor na bo Señor. Amen. Amen. Suma reza. Ke pidi congregacion si nos por lanta para. Nos Dios, nos Señor, nos Tata ku ta biba den alturan di shelu. Señor, nos momentonan aki nos ta bini, Tata, pa duna honor i gloria na bo santu nòmber. Nos ta bini, Señor, pa rekonosé bo komo Dios di diosnan i Señor di señornan. Nos ta bini, Señor, pa duna abo i abo so tur honor i gloria. Abo i abo so, Señor, meresé nos adoracion. Tata nos ke pidi bo Señor caminda nos a faya pa bo por pordona nos Señor. Caminda nos a duda Tata fortifica nos Señor. Caminda nos ta mustrando falta di fe Señor aumenta nos fe nan Tata. Señor di un manera special mi ta pone e grupo aki bo dilanti Señor di refugio. Tata pa asina bo por hasi e trabou ku bo ke hasi den e bario aki atraves di nan. Move Señor riba kada un individualmente su kurason, asina e Tata ku nan por ta un instrumento den bo man, asina ku bo por usa nan Señor pa e obra por wòrdu terminá. Señor danki Tata pa e momento ku bo a permití ku nos por a studia un porshon di bo palabra. Asina ku nos por komprondé e resurekshon spesial di kin di ken e ta trata, Señor, ku ta e sunan ku a traspasá Bo i tambe esunnan ku tin e fe di e mensahe di tres angel. Di un manera spesial mi ke pidi Bo tambe, Tata, pa Bo por bendishoná e ofrenda i e diesmo ku a wòrdu rekohé. Bendishoná e mannan ku ta bai traha ku nan, Señor. Permití, Señor, ku nan por wòrdu inspirá for di shelu, asina e Tata ku nan por huz'é di un manera korekto, Tata, pa honor i gloria di Bo nòmber, i pa terminashon i avanse di e evangelio. Tata, awor ku nos ta despidí, despidí nos for di akinan, ta ku e muchanan, ta ku e chikitunan, ta ku e hóbennan di un manera spesial. Permití ku kada un di nos por yega nos diferente distinto hogarnan sano i salvo, i na un otro okashon nos por tei trobe. Den dushi nòmber di Hesus. Amen. Amen. Ok. Hallo. Ok, nos ta agradeci nos ruman Wendel pa e tema. Wanneer nos ta mira caba ta un tema cu bo tin cu sinta rustig studia. Anto nos ruman Wendel tin un poco na careda. Despues ey lo e por a ba den tur e detayesnan. Pero nos ta spera cu nos lo sigui studia e tema aki. Ok, pa nos conecta cu e tema laga nos bay canta hunto ora cu e lista pasa. Nos a tende cuenta di resureccion, awel nos ta bay canta dos djeseis. Nos ta bay dos djeseis. Ok, esnan cu tin himnario, si. Nos ta bay canta e cantica dos djeseis, ora cu e lista pasa. Ok. Tur esan ku sabi, laga nos kant'é huntu. Ora ku e trompeta sona i Hesus ta regresá i e gloria eterna. Alma lo uni pa mas reino celestial. I e lista pasa lo mi ta aya. Ora ku e lista pasa, ora ku e lista pasa, ora ku e lista pasa, ora e lista pasa lo mi ta aya. Riba e dushi alegre dia ku Hesus ta regresá i e morto hustu na resusitá. Ora tur skohi lo uni den e reino selestial i e lista pasa lo mi ta aya. Ora ku e lista pasa, ora ku e lista pasa, ora ku e lista pasa, ora e lista pasa lo mi ta aya. Nos ta trape maestro mientras dia ta dura. Laga nos amor eterno prediká. Ora ku tur nos trabou a kaba i ta kompletá, I e lista pasa lo lo ta ayá. Ora ku e lista pasa, ora ku e lista pasa, Ora ku e lista pasa, ora e lista pasa lo mi ta aya. Amen. Su bay canta un mas pa cera? Hesus tin poder. Laga nos wak. Hesus tin poder. Laga nos wak e number. Seis. Hesus tin poder. Dos noventa i kuater. Dos noventa i kuater. Bo ke ta liber di tur bo piká. Hesus tin poder, Hesus tin poder. Riba maldatnan viktoria gana. Den Hesus di bèrdat tin poder. Tin poder, poder, sin igual poder den Hesus, e Yu di Dios. Tin poder, poder, sin igual poder den e sanger di Hesus. Bo ke ta liber di tur bo pashon, Hesus tin poder, Hesus tin poder. Bin na Kalvario pa purifiká, den Hesus di bèrdat tin poder. E tin poder, poder, sin igual poder, den Hesus, e Yu di Dios. Tin poder, poder, sin igual poder, den e sanger di Hesus. Lo bo ke traha pa Kristu bo Rei, Hesus tin poder, Hesus tin poder. Lo bo ke biba tur dia pa alab'é, den Hesus di bèrdat tin poder. E tin poder, poder, sin igual poder, den Hesus, e Yu di Dios. Tin poder, poder, sin igual poder, den e sanger di Hesus. Amen.